Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laulaa an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Al-Ustadz yang akan memberi ceramah pada malam hari ini. Dan yang saya hormati Bapak-bapak, ibu-ibu pengurus masjid. Seterusnya yang sama-sama kita hormati kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pada malam hari ini. Sholawat beserta salam tidak lupanya kita hadiahkan buat Nabi kita, yakninya Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baiklah, saya tidak akan memperpanjang kata mukadimah. Marilah kita mulai acara ini dengan membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pertama, protokol yang sedang berlangsung. Acara kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Putri Latifah Az-Zahra. Kepada Putri kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illahu. Wa yuridka bi khairin fala radda li fadlih. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Wa huwal ghafurur rahim.
Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu mir rabbikum famani tada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadillu alaiha wa ma ana alaikum biwakil wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkuma Allah wa huwa khairul hakimin. Wa huwa khairul hakimin. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Putri. Acara selanjutnya, acara yang kita tunggu-tunggu ialah ceramah yang akan disampaikan oleh Al-Ustadz Yonov Rizal. Kepada Al-Ustadz kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala az-zulumati wan nur. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pertama sekali kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala
Alhamdulillah, sampai pada malam hari ini Allah masih memberikan kita kesempatan hidup, masih dipersatukan antara ruh dengan jasad kita. Samping itu Allah masih memberikan kepada kita nikmat iman dan nikmat kesehatan. Alhamdulillah, dengan kesempatan hidup yang masih kita peroleh, dengan segala nikmat iman dan nikmat kesehatan yang masih Allah curahkan kepada kita, alhamdulillah kita masih bisa, masih mampu untuk melaksanakan ibadah puasa Ramadan pada siang harinya. Dan alhamdulillah kita masih bisa untuk melaksanakan ibadah salat tarawih secara berjamaah. Mudah-mudahan segala amal ibadah yang baru saja kita laksanakan, baik ibadah di siang hari maupun ibadah di malam harinya, semoga Allah terima dan Allah ridhai. Dan dari segala nikmat itu pula lah Bapak dan Ibu, sampai hari ini kita bisa juga untuk mengikuti acara kajian malam kita. Bersyukurlah Bapak dan Ibu yang sampai malam hari ini disempatkan untuk mendengarkan tausiah agama. Sebab kenapa Bapak dan Ibu? Orang yang datang ke dalam suatu majlis, datang dia ke dalam majlis ilmu, itu para malaikat itu mendoakan kita. Jadi awak nan dalam masjid itu Bapak dan Ibu didoakan oleh malaikat. Doa malaikat, ya Allah rahmati mereka dan ampuni mereka ya Allah. Aku doa malaikat untuk awak Bapak dan Ibu. Datang awak ke dalam orang majlis gini ko Bapak dan Ibu, itu didoakan di malaikat, yang berdoa malaikat dikabulkan tak di Allah kira-kira tu? Dikabulkan. Walaupun awak duduk di masjid ko basanda ke dinding apa telah terlaluk saja tu, didoakan juga malaikat tu. Ya kan? Ustaz mengaji alaikum saya. Dapat je doa dari malaikat. Walaupun tiba di rumah kaji ustaz tadi, dia tu nak lupa nak takaluk ambo tadi di masjid, awak doa je dapat ni tu. Ya, jadi yang awak cari ni tiabana doa malaikat tu. Kalau untuk kajian Bapak dan Ibu, kita buka YouTube tu banyak ustaz-ustaz terkenal tu tak? Ya kan? Ustaz yang kudu-kudu dia, tapi tak dapat doa malaikat. Tapi awak nak malam kini ku Bapak dan Ibu, itu didoakan oleh malaikat, ya Allah rahmati mereka, ya Allah ampuni dosa mereka ya Allah. Kan sanang awak tu nak. Jadi jangan malih-malih je mendengar pengajian bu. Nak sampai jam 2 leh dah tahan. Ya mana? Diambo nak taluknya bu. Kemudian salawat beserta dengan salam kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik Bapak dan Ibu, pada malam hari kini kita berikan saja judul dari tausiah kita, manfaat istiqamah dalam beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dikatakan dengan istiqomah itu konsisten. Yang dikatakan dengan istiqomah konsisten. Ini suatu amalan yang kita lakukan, amalan kebaikan, amalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita lakukan secara konsisten dan secara terus menerus. Nah, itu yang istiqomah. Nah, ketika sahabat ditanya
ketika Rasulullah sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kata para sahabat? Ya Rasulullah, apa amalan yang paling dicintai oleh Allah? Kata Rasul, amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah amalan yang konsisten, yang terus-menerus dilakukan walaupun amalan itu kecil. Nah, jadi amalan yang dicintai oleh Allah tu tidak kadang-kadang mana do Pak Bu. Tapi amalan yang dicintai oleh Allah tu amalan yang konsisten. Artinya apa? Amalan yang paling dicintai oleh Allah itu Allah lebih cinta kepada orang yang beramal walaupun dia menyimpan berinfak 2.000 lebih dicintai oleh Allah daripada orang yang berinfak 1 juta tapi sekali satabiknya. Ya, payah awak ke masjid subuh Bu, masuk celengan 2.000. Besok payah ke masjid balik satiap pagi solat subuh awak masuk celengan 2.000 lebih dicintai oleh Allah daripada orang yang bersedekah 1 juta tapi sekali 3 tahun saja. Nah, jadi artinya apa? Allah melihat amal itu tidak terlalu besarnya, tapi sampai di mana konsisten kita dalam beramal kepada Allah. Ini cari oleh Allah. Sampai mana ke istiqamah awak? Nah, lalu apa manfaatnya? Pak 20 minit perang lama ni Pak. Sampai sudah nak ke sudah ke malah ke subuh ke Bu. Kita bahas saja 20 minit ya, 20 minit kita pulang lagi. Besok lama-lama warna lo mengaji beko. Ndak jadi lo sahur beko kan. Nah, yang poin-poin saja kita biar kita ringkas saja. Yang pertama, kita akan sampaikan cuma 3 atau 4. Yang pertama, manfaat dari istiqamah dalam beramal kepada Allah itu, aku nak kita buat pulang Bapak Bu. Yang pertama, ketika kita istiqamah dalam beramal, manfaatnya Allah ketika seseorang itu punya uzur pada suatu saat nanti, maka Allah akan tetap berikan pahala kepada mereka itu. Ya. Jadi ketika awak punya uzur Pak, ya, ketika awak punya uzur, pahala dari amalan itu akan tetap diberikan oleh Allah sampai bila? Sampai awak tidak punya uzur atau sampai nyawa kita dicabut oleh Allah. Disampaikan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza maridal abdu aw safara." Apabila seseorang itu di dalam perjalanan atau dalam keadaan sakit, ya, ini dalam keadaan perjalanan atau dalam keadaan sakit, kemudian kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan, maka akan ditulis bagi mereka itu seperti pahala amalan ketikanya dalam keadaan sehat atau dalam keadaan tak perjalanan dulu. Ya, jadi awak dalam keadaan apa? Dalam keadaan sakit atau dalam keadaan perjalanan, tidak bisa dia awak beramal serupa awak tidak berhalangan dan serupa itu doh, maka Allah akan tetap berikan pahala amalan awak, awak beramal ketika tidak berhalangan atau dalam keadaan uzur dulu. Ya kan Allah. Contoh, ketika sehat, ya, ketika sehat Pak Bu, apa ibu rajin solat berjamaah ke masjid di siko, ya, konsisten awak. Awak masih kuat, masih sehat, rajin awak solat berjamaah, tidak pernah tinggal solat berjamaah 5 waktu sehari semalam kau di awak tu. Kini awak jatuh sakit tu. Nah, jatuh sakit parah boleh ada KCN, kalau nan parahnya kini apa dan ibu boleh ada KCN lah stroke awak cubanya nak. Jatuh stroke awak kini tak taluk berjalan lagi doh. Berarti kan tak bisa awak telah berjamaah ke surau lagi doh.
Nah, Allah akan tetap berikan pahala salat berjamaah kepada awak baanan kita lakukan ketika awak rutin ketika sihat dulu. Sampai bila? Sampai awak sihat kembali atau sampai mati. Nah, jadi buktinya kalau tidak sihat mati. Nah, indak jo sihat doh dalam keadaan sakit awak diagih aja pahala oleh Allah kapan? Sampai awak mati. Itu manfaatnya Pak dan Ibu. Rencak dah tak? Jadi jangan malai-malai je awak solat berjamaah ke masjid dah Pak dan Ibu. Di luar Ramadan lagi sebanyak aku jamaah awak sekarang. Indah. Mana kok gini kok Rami? Di awal Ramadan je baru. No. 10 Ramadan? Kurang tak seperempat. Separuh Ramadan? Tinggal separuh. Di terakhir Ramadan? Apa-apa sasaf, ibu-ibu sasaf. Di bulan Syawal? Tinggal Bilal, tinggal imam, tinggal agak 2 orang pengurus, ibu-ibu agak berlima. Itu tak konsisten awak nama itu dah. Kan? Jadi mulai dari kini kita tetapkan dalam diri awak ko, kalau awak ndak betul-betul ndak ada halangan rasanya datang awak ke masjid ko solat berjamaah sampai bila? Yo sampai awak ka mati, sampai dia lain sihat je awak lain. Kan? Atau cak lain contohnya. Ibu dari Siko dari Bukit Tinggi pai ke Jakarta nanya auto. Kan? Jangan untuk melaksanakan salat sunnah rawatib lah ya Pak dan Ibu, dan wajib sajalah diringkas jamak qasar dan nampaklah menjadi 2. Ya, jangan melaksanakan salat sunnah rawatib lah dan wajib sajalah kita ringkas. Tapi dek kerana awak dulu rajin salat sunnah rawatib kok tak pernah tertinggal dengan awak do, tapi kini dek kerana kondisi awak dalam perjalanan, maka Allah akan tetapkan tulis untuk awak amalan ibadah itu. Tapi kalau awak pamalih ndak nama do, yo ndak do. Ya, contohnya besok pai ke surau pamalih orang salat berjamaah, awak duduk di kadai je baru. Orang pai salat ke surau, awak main domino je kadai baru. Habis suat jatuh sakit awak, ndak ada dapat ke pahala salat itu dia awak tu dah. Dia dek kerana awak ndak pernah melakukan salat berjamaah, ndak pernah konsisten. Jadi selagi awak diagihkan kesihatan oleh Allah sampai hari kini Bapak dan Ibu, usahakanlah konsisten. Itulah yang dikecilkan dari Nabi apa dan Ibu, pergunakan masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Sebab kenapa? Untuk beribadahku yuk ketika sehatnya Pak. Ketika badan sakit nak do nan taluk cialah je le do. Jangan kau untuk beribadah untuk kau makan saya nak boleh dah. Boleh Bu. Ketika badan sakit dia nyawa makan lama-lama terang le taluk je lah. Anak dah makan ke dah awak bu. Tapi ketika sihat ana tak lalu je awak. La dilarang untuk dimakan, makan juga baru dia tu. Ya tak? Itu. Tu makanya kecil Nabi, pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tuamu, kata Rasul. Dia apa? Ibadah nan sempurna yo ketika mudonyo Pak. Ketika badan lasik, ketika badan la tua bau umur 60, bau umur 70, ketika rukuk pinggang la sakit, ketika duduk basimpuah lutut la goyang puluh. Nah tu nan taluk cialah je le Pak. Cubalah Pak ni cari apa nan bau umur 70 80, cubalah buat sempurna kalau taluk gini. Curulah basimpuah lama-lama kalau taluk je. Dak akan sempurna le doh. Jadi sempurnanya beliau ketika muda yang dikecekkan dari Nabi, pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Sebab kenapa? Waktu nak beribadah dan sempurna ko yo ketika muda, ketika tua ko tak bisa le do. Lah tak sempurna le do Pak. Pinggang sakit, lutut goyang, tak ada yang bisa ajaklah je le do. Nah, itu makanya pergunakanlah waktu dia untuk beribadah secara istiqamah itu yang kita bawa yang pertama. Yang kedua orang yang istiqamah dalam beramal itu ketika dia menghadapi sakharatul maut itu dihibur oleh para malaikat.
Itu disampaikan oleh Allah dalam surat Al-Fussilat ayat yang ke-30. Apa kata Allah? Innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Apa kata Allah? Orang yang berkata Rabb kami itu adalah Allah. Artinya apa? Ini beriman kepada Allah, ya kan? Beriman kepada Allah, kemudian di sampingnya beriman kepada Allah, kemudian dia istiqamah dalam suatu amalan. Nah, dalam taat sakaratul maut tadi turun para malaikat kepadanya. Jadi dan turun itu bapak dan ibu tidak siap malaikat doh, para malaikat itu banyak malaikat. Ya. Kejap malaikat kepadanya, Allah takhafu, jangan engkau takut. Jangan kau takut meninggalkan anak, isteri. Jangan kau takut meninggalkan harta. Allah sudah jamin untuk mereka itu. Wala takhafu. Ya. Wala takhafu wala tahzanu wa absiru. Ya. Dan jangan engkau merasa takut dan jangan engkau merasa bersedih. Tapi bergembiralah dengan janji Allah. Apa janji Allah? Surga. Artinya apa Ibu? Jadi ketika orang suatu istiqamah dalam suatu amalan, saat dia mati nanti datang turun para malaikat, itu akan menghibur. Jadi apa? Jadi saat sakitnya mati itu tidak akan dirasakan dia awak Bapak Ibu. Tidak akan terasa sakit. Bahasa sakitnya mati. Kata Rasulullah, sakitnya mati itu kata Rasulullah serupa ditusuk 300 tusuk pedang. Dan hadis lain juga Rasulullah menyampaikan sakitnya mati itu sama jo rasanya kambing dikubah idik-idik kemudian dia gi asam. Model itu sakitnya mati kata Rasulullah. Tapi kalau turun para malaikat, dihibur oleh para malaikat, kemudian dicaliakan serugokannya. Dicaliakan serugo ke orang tu Bapak Ibu. Awak nan ka meninggal besok kama tampe awak, kalau awak istiqamah dalam keamal awak itu akan diperlihatkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat mencaliak keindahan surga itu Bapak dan Ibu, saat itulah malaikat Israel mencabut nyawa awak. Jadi nan sakit tadi indak terasa dia awak tu. Jadi apa pesan ambo ke Pak dan Ibu? Mulai hari kini Pak, Bu, carilah suatu amalan sunnah yang indah membarekkan apa dan ibu doh, lakukan secara istiqomah setiap hari. Lakukan setiap hari. Cari. Awak yang bisa. Kalau awak bisa bersedekah 2,000 sehari, lakukan sedekah 2,000 sehari apa ibu. Jangan tak betul-betul. Tiap hari masuk kotak 2,000, masuk 2,000, masuk 2,000, masuk 2,000. Model tu sampai bila? Sampai awak mati. Masukkan ke kotak tu. Oh, ambo tak sanggup Ustaz bersedekah 2,000 tu bangat tu. Ambo sanggup cuma berzikir. Zikir. Subhanallah. Baca subhanallah dalam biar awak satu hari. Barangkali talak dia awak 100 kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baca setiap hari. Ambo berzikir saja lama membaca la ilaha illallah 100 kali sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Silakan. Yang penting tak memberatkan kepada kita. Ambo itu kalau model itu terlalu ringan bandar Ustaz tu. Ambo baca Quran sajalah. Bara. Ambo baca 3 juz sehari. Silakan. Kan? Baca 3 juz sehari. 3 juz terlalu badang-bana tu mah. 60 lembar Al-Quran kau baca sehari tak taluk jambo tu. Antu bara tu. 1 juz salah barek je baru. Iyo, tu bara tu. Sayat salah. Indak je taluk dah. Mati yang lain. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Besok pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Anak jangan bisa dah tu. Yang penting tidak memberatkan kepada kita.
Lai khatam Al-Quran awak segala sebulan, Bu? Tak? Sekali 2 bulan? Tak? Sekali 3 bulan? Tak je dah. You nak dapat akal lah tu dah. Bacalah, Bu. Ada suatu kisah, Bu. Ya, orang ku istiqomah inyo membaca Al-Quran. Jadi saat sakaratul maut menghadapinya, saat inyo menghadapi kematian lah, mulai mendekati kematian, keciknya kanaknya nak tolong bukaan pintu tu, ada tamu awak dari luar dan ka masuk ke dalam tu. Hari jam 3 subuh baru. Tapi kesian ka masuk jam 3 subuh kata anaknya kan. Lai banyak tamu awak di luar tu, bukaanlah pintu. Akhirnya dibukakan pintu dia anaknya. Kecek anaknya, bukaan jendela, sudah itu duian lampu tamu awak ka masuk ke dalam, malu awak bakalan kalam deh. Dituruilah dia anaknya. Kecil lah selesai sadonya, kecil ibu tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, langsung nyopai. Amalan yang macam apa? Inyo selalu membaca Al-Quran 3 juz dalam hidupnya sehari. Berarti salam 10 hari inyo mampu mengkhatamkan Al-Quran. Kalau balik dia awak 3 juz, 2 juz, indak 3 juz, 1 juz, indak taluk 1 juz, 1/2 juz, indak taluk 1/2 juz, 1/4 juz, indak je taluk 1/4 juz 2 lembar, indak je taluk 2 lembar 1 lembar, indak je taluk 1 lembar 1/2 lembar, indak je taluk 1/2 lembar sayat, indak je taluk ya alai. Tak? Kan tak dipaksa di Allah dah. Carilah yang nak memberatkan kata Allah. Kan? Jadi kalau awak istiqamah dalam suatu amalan itu, apa ni? Bu, cubalah besok Bapak Ibu, ketika mati indah rasanya tu. Jadilah. Isteri Firaun saja, Bu. Isteri Firaun itu matinya baru. Itu matinya sampai kepalanya cair tu, Bu. Ya kan? Model tu mana matinya? Kalau secara fisik kan sakit tu. Sakit secara fisik, tapi bini Firaun itu mati, Bu, itu dalam keadaan indah. Ya kan? Tidak merasakan sakit matinya. Dia apa? Apa amalan yang diamalkan oleh bini Firaun ketika itu? Kalau bini Firaun, amalan yang diamalkannya ketika itu dulu, Bu, inyo tidak pernah menjawab kecil laki tu, Bu. Ya kan? Tak pernah tu. Kau marah Firaun tu. Nampak saya solat seketik ibu Firaun tu mah. Ya kan? Nampak saya beribadah, nampak di Firaun tu menyebut-nyebut nama Allah, berang Firaun tu. Ya kan? Tapi bini aku tak pernah menjawab kecil bini Firaunnya tu. Ya Allah ya Rabb, bangunkan ambo surga nanti di akhiratnya Allah. Itu doa Nabi, doa Firaun, doa isteri Firaun tu ketika tu dulunya, Bu. Ya kan? Jadi kalau ibu-ibu kalau ibu je pak tu jangan jawab je, Bu. Ibu kadang-kadang kan pantang kalah je dapat nak. Kalau lah ngomel pak seketik, anak ibu lebih paralel pada pak tu. Jadi mulai dari kini Bu, kok berang-berang apa ke Bu? Tenang je lah. Jangan dijawab lu. Tapi kalau bertanya apa jangan sampai nak dijawab pula. Ni tu. Kalau bertanya apa ke ibu kan, Bu? Alam masak nasi. Nang sok ni gua. Bu, alam masak nasi. Amu tak akan menjawab kecil apa tu. Amu istiqamah tak akan menjawab kecil apa. Betul. Amu ingin istiqamah. Itu nak istiqamah wak nama tu nak. Ya kan? Jadi carilah suatu amalan yang bisa jawab untuk istiqamah. Ya. Kalau bisa dibu menyapu masjid kozi buah. Ambo tak bisa nak lain do piti ambo kurang jangkan kentut nak lain untuk makan saya susah kini. Ambo menyapu masjid je lain dah baca dah arang cawan nak. Lah muah wak. Iko kan indah do. Kalau kurang berhasil masjid siap yang disalahan dia. Omel ibu omel awak ko banyak apa? Iko karin ko masjid ko nak merahsia dia orang kan? Kalau tidak berhasil dia awak yang berhasihan. Kesempatan dia awak untuk beramal. Kalau inyo saya nak berhasihan meko, tentunya saya beramal no awak. Awak dah dapat beramal lo. Bersedekah pamalih puluh, membantu anak yatim pamalih puluh, memberhasihan masjid apa lagi? Anak kita mau besok tu. Ketika awak mati anak kita ada. Ya nak?
Jadi mulai dari siku, bu, ku ada masjid awak nak kurang barasia, rasanya barasian saya lah. Ku ada WC masjid nak kurang barasia, sapu dia awak, cuci dia awak. Jangan mengomel jawab, dostu nak kepada mbahnya. Bantun, yo kalau garim tu kan karajonya, dak cie itu saja, nyo kan punya karajonan lain nyo punya kesibukan nyo. Ndak ikut camato sih. Oh. Jadi kalau ada kesempatan kok nang kumua saketek kesempatan dia awak untuk beramal. Gampang perlu selesai salat subuh siku, bu. Ibu cari kesempatan mana kumua saja cari yang biar sapu tiap perhatian awak. Ya kan? Nampak sampai wudu nak barasian dia awak. Itu satu hari lakukan model itu dia awak. Apa saja. Pokoknya amalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau satu hari kita lakukan secara istiqomah, lihatlah besok ketika mati, bu. Indah rasanya tu. Ya kan? Malaikat nan datang tu yang malaikat nan lembut kan tu. Wan nazi'ati warqa wan nasyitati nasta. Kalau tibunan kasarnya tak taluk jawab dah. Kalau tibunan lembutnya tak terasa sakit mati tu malaikat nan datang menghibur awak tadi tu. Ya nah. Jadi itu nanti. Jadi manfaat nan kedua tadi, ketika kita istiqamah dalam suatu amalan, maka ketika sakharatul maut nanti malaikat akan datang untuk menghibur kita. Jadi sakit sakharatul maut ku akan terasa di awak bapak dan ibu. Nah, kemudian yang terakhir, ya, yang terakhir Allah jamin surga bagi orang yang istiqamah dalam beramal. Kata Allah dalam surat Al-Ahqaf ayat yang keempat balik, ya, ayat yang ketiga balik sampai balik, kata Allah, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Apa? Orang yang mengatakan Rabb kami itu adalah Allah, mereka itu beriman kepada Allah, kemudian mereka istiqamah dalam suatu amalan, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tak ada rasa kekhawatiran sedikit pun dalam dirinya dah, dan tak perlu ada rasa kesedihan dalam dirinya dah. Apa kata Allah? Ulaika ashabul jannah khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Untuk mereka tu surga, ya Allah, atas balasan dari amal nan dilakukan ketika jatuh dunia dulu. Jadi bapak dan ibu, kalau awak istiqamah dalam suatu amalan ku nanti bapak dan ibu, Allah sudah pastikan surga untuk awak. Itu Al-Quran tu, bu. Ya, kalau Allah yang mengatakan dalam Al-Quran itu sudah pasti. Tergantung dengan kita bagaimana kita bisa istiqamah untuk masuk untuk beramal. Itu yang pertanyaan awak lain. Salamuku bapak dan ibu. Ya, awak kan adalah sampai 10 tahun, ada nalah 60, ada nalah sampai 70. Yang jadi pertanyaan dalam diri awak kini ya Pak dan Ibu, Allah ada ndak suatu amalan sunnah yang secara istiqamah kita lakukan sampai kini? Allah ada tak? Alunai. Itu masalahnya kini ya Pak dan Ibu. Jadi itu yang harus kita ciptakan mulai dari kini. Kan Ramadan itu kan artinya bulan pendidikan. Dan biasanya ibu tidak pernah solat berjamaah 5 waktu ke masjid, kini solat berjamaah. Dan biasanya tidak pernah awak khatam Al-Quran, kini awak bisa khatam Quran. Yang biasanya awak tidak pernah solat sunnah, awak kini solat sunnah. Itu yang harus kita pertahankan dari kini ku Pak dan Ibu. Yang sampai kendor. Ya, kalau mulai awak dari satu Ramadan petang kau, ya, sampai seterusnya jangan sampai tinggal jawab salat berjamaah ko. Nah, jangan sampai tinggal jawab. Kita rutinkan satu hari. Kan tak susah gitu, Bu. Tak akan mengganggu waktu kerja awak gitu doh. Ya. Itu yang harus kita lakukan. Sebab kenapa? Ketika kita istiqomah dalam suatu amalan itu nanti, janji Allah tadi sarugo. Tak perlu ya Allah ya Rabb, berilah dia untuk kesenangan di atas dunia dan di akhirat nanti. Ya Allah, masukkan hamba ke dalam syurga ya Allah.
Indak benda awak minta serupa tu Allah sudah sediakan dengan sesuai dengan amal yang kita lakukan itu Bapak dan Ibu. Nah, jadi itu nanti yang bisa kita sampaikan pada malam hari ini. Apa manfaatnya beramal secara istiqomah? Yang pertama, yang kita bawa pulang kimiko, yang pertama adalah apa tadi Bu? Dah kena aja. Pahala tetap mengalir ketika kita punya unzur, ya, pahala tetap mengalir sebagaimana pahala amalan yang kita kerajukan ketika awak tidak punya unzur nanti lah, catatan tu. Kemudian yang kedua, saat kita mati, ya, saat menghadapi sakaratul maut, para malaikat itu turun. Para malaikat itu banyak tu, tak ciak malaikat tu. Para malaikat itu turun kepada kita, datang untuk menghibur kita. Ya. Kemudian yang ketiga, ketika kita istiqamah dalam amal, maka janji Allah, surga sudah dipastikan untuk awak. Nah, itu yang tiga yang bisa kita sampaikan pada malam hari ini Bapak dan Ibu. Karena jam 10 kurang 3 minit. Jadi itu yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini. Kalau ada salah dan kurang dalam ambo menyampaikan, ambo mohon maaf kepada Bapak dan Ibu. Mudah-mudahan ketika kita bisa mengamalkan yang tiga tadi, insya-Allah Bapak dan Ibu, Allah akan perlihatkan kepada kita keindahan kematian kita nanti saat kita bisa mampu istiqomah dalam beramal beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi wa taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.